Ӗҫ укҫи парӑмӗ предприятисенче вӑй хуракансене те, республика ертӳлӗхне те канӑҫ памасть. Паян Михаил Игнатьев ирттернӗ правительство канашлӑвӗнче те тӗп ыйту ҫакӑ пулчӗ. Чи пысӑк парӑм Чӑвашавтотранс пӗрлешӳре ӗҫлекенсен умӗнче пуҫтарӑннӑ. Халӑха ӗҫ укҫипе вӑхӑтра тивӗҫтерес ыйтӑва иртнӗ эрнере республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Федерацийӗн тӗп прокурорӗн ҫумӗпе Сергей Зайцевпа пур енлӗн сӳтсе яврӗ. Ӗҫлӗ тӗл пулу вӑхӑтӗнче шалу парӑмне татасси чи пирвайхи тӗллев пулмаллине татӑклӑн ҫирӗплетрӗҫ. Чӑвашавтотранс халӑха 79 миллион тенкӗ парӑмлӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак парӑмӑн ҫурри предприяти ӗҫлемен тапхӑрта пуҫтарӑнса кайнине палӑртрӗ. Пӗрлешӗве иртнӗ икӗ ҫулта патшалӑх хыснинчен 155 миллион тенкӗ парса пулӑшнӑ. Анчах вырӑнти ертӳлӗх ҫак укҫапа тивӗҫлӗ усӑ курайман. Ахӑртнех ҫивӗч ыйтусене татса пама тӑрӑшман та кунта. Калӑпӑр, пӗрлешӳ ӗҫлеменнине кура-тӑрах ӗҫре шутланса тӑракансен йышне чакарма та шутламан. Чӑвашавтотранс пӗрлешӗвӗн ытти парӑмсем те пур. Вӗсене татма пурлӑха сутса яма тивет. Паян кун тӗлне 400 миллион тенкӗлӗх вӑл. Унӑн пӗр пайне сутайсан та ӗҫ-пуҫ вырӑнтан тапранӗччӗ. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Димитриев каланӑ тӑрӑх, Чӑвашавтотрансри шалу парӑмне кӑҫалхи июнь-июль уйӑхӗсенче пӗтерме пулать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Бахтияр Велиев.